para algunas curiosidades asombrosas? Hoy vamos a ver un animal increíble que ocupa el puesto número 3 en la lista de animales más raros. Es la rana de cristal. Vamos a ponernos ranas. Bueno, no exactamente, pero casi. Aquí está la parte loca. La rana de cristal tiene la piel translúcida, lo que significa que puedes ver su corazón y sus órganos. Es como mirar a través de una ventana a una rana. Esta criatura increíble se encuentra en las selvas tropicales de América Central y del Sur. Son súper difíciles de detectar porque se camuflan con las hojas, como un camuflaje natural. ¿Queréis escuchar algo aún más raro? A las ranas de cristal les encanta la lluvia. Son más activas durante la temporada de lluvias y viven en los árboles sobre los ríos. Es como si dijeran, ¡que venga la lluvia! No olvidéis dar un me gusta y suscribiros para más datos curiosos sobre animales.